Nijang Karbi Anglong arlo kedo Karbi lang pialang railong longjut po adi malong pen kedamtang aru ni phai trok siar ni cinthong apin po tum pen cepatir pi ponsi o kipru mesen pen ke paman pon labangso Karbi lang pialang roy o kipru ponalong cinthong along riar lo kedo Karbi richo pin pumar lapen serakor te tu kedo an pen kacepatir pi ponalong rada sai klem bangphu lipson beaphan aluhiaman pen cetong dulsi o kipru along ardi cipadudun lo ok kipru chengchia prang borpator pen phirang ke tumaphan kupia the bangso ok kipru ke paman ponang kokma lapen patumi bangso ok kipru ke paman ponalong rong ko an tumsi ka chetong ponma labangso puthak cinthong aborpator pen ke thanalam le arjupona te aku hote di mane muni tum senen siri du kiso kam tha angir ablu pen kabonam tadu mane mekhini peso bahini je endu labangso ama bisar kidap ke omlo pimpo tu lapugalu ok puro mana ningkani sipati ni jang pola ok puro la so senem sidi to mangai sitini epo ok amme ko dangnan tu epo daksini tumkinet ne halapu rada cyclem bangpu lipson besitame bangso ok kiprolong cinthong apin pumaratum kachup haponalong kachetong dunpen Pirang ke tumaphan nangket handun ke cinthong along riarlo rong pharo ke thomra troksi kebra troksi do lapen arong tin pens dame bangso ok kipru ponalong pang ripet pen hiru epeng peng arong tin pens dame chewan replo lapen cinthong kar biricho lindokpo habe pin pomara tumaphan ok kipru hut boha mesenave lasi bangso puthak Karbianglo Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangaphan tame Chuningri pidam popusi rada cyclem bangpu lipson be pentame nang thandun honai Karbianglong Autonomous Council CM akahai Dr. Tuliram Ronghang sar phaneli tum sabe tapalepo je cinthong apin po tunta nikani sekpen dak longjuda bilong okipru dober botor okipru lasila daga ban botor okpulo dadak isi boha isap tak open set lo hai lason isi jak selam lo pulong kali tu RWR itu kami dak lindok popen ceng lo kat kumara tu aju kesan dan aju mata itu la oke pro prang aju bang ese dah jawab tinang ko bangso ok kipru ponalong ki ong dungara chito ponsi ok kipru along aliracham chepadodunsi prek jamalang ok thedung kilong pontame dolo dongkamu kampen Vicky Be Karbianglong Live